Ini menu-menu. Halo guys, ini menu andalan Pojangmacha, yakni tteokbokki dan rabokki, masakan khas Korea. Yuk, kita lihat suasana kafe Pojangmacha ini. Halo guys, habis makan-makan restoran. Kenapa?